Txaus txhawj tiag tiag. Ntshai tau. Nrov zoo mloog tas. Nyob zoo na, yog ib tsoom kwv tsoom niam tsoom txiv tsoom niam hlob txiv ntxawm txhua leej txhua tus, thov yaum thiab caw nej txhua leej txhua tus los nrog kuv hnub no peb mus luaj teb na. Mus los yog tij laug luaj teb, peb coob coob no ib tsheb kiag los peb sib caum sib caum pais ua ke na. Hnub no ntshe yuav cas sab na, luaj tib co teb hav zoov los laus hav zoov loj loj xwb no na. Los peb sib caum pais ua ke peb coob kawg yom. Yog sawv daws sib caum sib caum sib caum tuaj txog ntua teb los yog txog tsev nqi lawm na. Yog ib tsoom niam txiv tij neej tsa yom, tej teb no na, tej teb no ces tej no mas ntxhab tiag tiag, tej no ces tu tsag yuav muab cog ntoo yas tas li na. Ib puag ncig li tus muab cog ntoo yas tas li lawm, ntxhab tshaj plaws kiag tiam sis muab cog tas lawm. Cov no twb loj loj lawm na. Cov ntawm no twb loj loj kawg nkaus lawm. Cov no ces twb txo lawm na, cov no ces twb txo lawm, txo tau ib xyoo lawm. Ces hnub no peb yuav tuaj mus luaj lub roob tim no na, lub hav zoov tim no. Lub roob hav zoov tim no ntshe kawg lom zem xwb xwb, lom zem xwb xwb. Hnub no kuv tuaj luaj teb tuaj thawj thawj hnub xwb mas peb mus nyob pob tim cov hav ntoo tim no na, tim lub tsev pob tim no. Sawv daws coob coob mas lom zem, tiam sis muaj kawg sab xwb, luaj cov hav zoov tim no na. Cov niam cov txiv txhua leej txhua tus los peb sib caum sib caum pais no luaj. Yog tuaj txog ntua pog nram qab teb qhov yuav luaj lawm lauj. Ib tsoom txiv kwv tij neej tsa yog hav zoov hav xyoob nrov qev xwb. Ib txwm yav tas los yeej ua teb lawm thiab tiam sis mas ua teb ib xyoo hnub ces tso tseg tau muaj kaum tawm lub xyoo no na. Tso tseg tau muaj kaum tawm lub xyoo no ces xyoo no rov qab yog tij laug nkawd muab yuav tau ces tuaj luaj na. Hav xyoob nrov qev xwb kuv mloog cov txuas nqa tuaj pawj tshiab hnub no mas yeej mam no tuav kom ruaj ruaj txhob ntxeev tes kiag. Ib sab roob ncaj qhov no lawm pem lawm tod rau, peb luaj lawm tom no. Tej no mas nplej zoo heev, tib txawj tsis yog nplej tsis zoo, tej no mas nplej zoo heev. Hav zoov nrov qev no na, hav xyoob mas loj tsis loj, hav xyoob os. Tshaj plaws li. Tej tsob xyoob loj loj li, xyoob hav zoov loj loj no mas luaj qeeb zog, luaj tsis tshua qig os. Tshaj plaws. Maj mam ntov li xwb, maj mam txo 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 xwb. Luaj qeeb mas. Luaj qeeb. Los peb sib tw mus luaj na. Luaj heev cas txhawj luaj kawg lawm hav xyoob loj no na. Ib luaj kiag mas luaj hav xyoob mas zoo mloog tiag tiag. Luaj hav xyoob os. Tawm sab pem no. Luaj hav xyoob mas txaus txhawj tiag tiag. Ntshai tau. Nrov zoo mloog tas tas npij npij paj paj pij pij pub poog na. Peb tej teb no los peb kuj tsis yog los tau los luaj. Tej teb no kuj yog tej nom tej tswv lawv yeej tso cai yeej muaj ntaub ntawv av tsis mam luaj na. Tsis yog tsis tuaj qhia hav zoov los. Ntawm no sab tom no ntsis pos vos tom thiab teb ntoo ya tas lawm. Tim cav xyoob tim no sab nraud yeej teb ntoo ya tas lawm. Tsuav tej tswv tsis tau cog li no ces twb tseem tshuav teb li no thiab. Sawv daws luaj npij npij poj poog pij pij paj paj hav zoov laus na. Nqhaj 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 los peb sib pab luaj sib cog luaj mus lom zem heev. Xyoob vau mas khiav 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 khiav, nws txuas mas lem tas li na. Nws txuas mas lem tas li luaj yav xyoob no. Nws txuas lem tas li, nws txuas khi tas li. Luaj hav xyoob no ces nyuaj siab ntag, nws txuas khi tas no ces tsis nce li os, luaj tsis tas kuv qab no na. Los peb sib cog luaj mus sib caum mus na. Txaus txhawj tiag tiag, ib tsoom kwv tij neej tsa yog tej tseem ntov puag hauv no, tej tseem ntov puag hauv no, tsob no los yuav vau li thiab, hoo loj loj yuav vau li. Vau muaj ceem heev. Lom zem tshaj plaws no, lub luaj tsheej ob peb xuab moos tuaj ib nyuam qho li no na, hnub no peb ze twb ze 20 leej tsis txawv. Tso luaj ces nqa daim lub nyuam tshuab mam no nrog na. Lub nyuam mam tshuab mam no nrog. Nrad ces luaj tas yam tsis tau luaj. Luaj tas yam tsis tau luaj na. Txog me ais sab nrad mas ntov tso loj no pais cas. Lub tshuab me ais no nrog ntov cov nyuam ntoo no kuj rho txuas ntov laj laj ntov thiab. Thaum ub ces cov laus ces nqa rab taus na, cov hluas ces xaj mam tshiab ces kuj cia li nqa lub tshuab thiab. Nqa lub tshuab. Xaj mam tshiab tag xaj mam ces nyob sab tod ntov dab no. Koj txog sab nrad, yog koj txog sab tod mas pem tod tiam sis mas vau no thiaj li, cov ntawd yeej vau los pem no ib ntsis mas muab cov nyuam mam no ntov ces nws vau tas los pem no. Tshaj plaws li, thaj xab maim tshiab. Yog sawv daws luaj puag nram no tuaj, luaj puag nram kwj ha kiag puag nram no tuaj. Puag nram tuaj xaiv tav su tas li no xwb, luaj tas yam tsis tau luaj. Ntov muab tshuab ntov txheem tsis vau, twb tu tawm. Txheem lawm xwb, mus noj su, peb noj su zawm zaws dua. Noj su peb rov qab tuaj pib dua na kwv tij neej tsa, tsoom niam tsoom txiv niam hlob txiv ntxawm txhua leej txhua tus. Peb sib caum sib caum peb noj su rau, tsis paub hais li lauj. Sab thiab tsis sab luaj cov xyoob laus no mas khiav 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 sab tas li. Tas caij mus noj su lawm na sawv daws. Pem noj su, peb sib caum sib caum pem noj su seb los ua dab tsi peb noj su dua tso. Peb noj su tso peb rov qab tuaj luaj dua na, hav xyoob loj nrov qees mas tej av no peb yeej muaj ntaub ntawv tib si na. Tsis yog tias lam tau lam ntov zoo pov tseg, yeej muaj ntaub ntawv tib si zoo, tej nom tej tswv yeej muaj ntaub ntawv. Yeej yog qub teb peb yeej ua ib xyoo dua ib cim dua los lawm tiam sis mas tso tseg tau muaj kaum tawm lub xyoo 20 xyoo no lawm es zoo li no lawm xwb. Yeej tso tseg tau muaj kaum tawm lub xyoo no na. Ces rov qab ci hav zoov no tas xwb, peb noj su tso peb mam rov qab tuaj dua na. Tab tom los noj su, sawv daws tseem yuav noj su na, tseem yuav noj su ces kuj yeej hov txuas ua ntej, zaub tsis tau siav thiab no yom. Hov txuas ua ntej na. Ces tij laug yog no tso tab no yog hov txuas ntawm no thiab. Sib pab nroo hov xwb na. Sib pab nroo hov. Thaum ub peb nyob toj siab pais muab cov txuas peb plaub caug leej sau ib hov mas. Tsis muaj zeb ho na thiab tsis pab. Yam xuab kawg twb kuj nyias hov nyias li thiab os, sau tag nrho kuv rab thiab koj rab thiab ib pawg txuas mas. Tab tom hov txuas zom zaws. Hnub no ua teb ces yeej kawg li no na. Hnub no ua teb ces yeej nyob no tiam sis mas nyob huab cua txias li no kuj kaj siab kawg thiab na. Hov txuas ces ib ntsis peb noj su, noj su tas ces peb rov qab sib caum sib caum pais luaj dua na. Sij hawm no sawv daws tab tom rau tau mov txhij txhij, noj mov zom zaws na. Sawv daws noj mov zom zaws. Noj kaug kom loj me ntsis thiaj li, twb haj yam noj kaug kom loj los. Daus zaub, sawv daws nyob noj ua pawg ua pawg no, nyob hauv hav ntoo yas no kuj txias kawg nkaus na. Ib leeg nyob ib pawg ib pawg ib pawg, ib koog ib koog no tsis noj ib kab sab na. Noj ua pawg li no. Txhua txhua tus los los peb noj su na, los peb noj su ua ke. Los peb noj su ua ke dhau no, peb mam rov qab mus pib luaj teb dua na. Yog noj su tag nrho na, rov qab tuaj txog rau pem qab teb. Qab teb mas dej ntws ntshiab si li no xwb, mas qab teb no na. Ho hav zoov no mas dej ntws ntshiab ntshiab no ntxim qab tiag tiag, hauv mas qab tias zias laj siab ntxiag xwb na, rov qab tuaj pib kiag. Tej me kwj ha ces muaj muaj me hav nplooj ntse, muaj muaj me hav tsawb liab li no na. Muaj muaj me hav nplooj ntse hav tsawb liab, xyoob loj loj, ntoo loj loj li no na. Hav nplooj ntse hav tsawb liab. Peb luaj xib kab sab tom no pem lawm ces hnub no npaj no rov qab tuaj pib kab no, tuaj pib kab no los saud, tuaj pib cov niag hav no. Tej kwj ha no mas dej ntshiab si xwb ne, hav tsawb liab hav nplooj ntse npog luas xwb. Kho siab zim thiab lom zem ntws xwb thiab na. Noj su tag lawm peb kuj rov qab sib caum sib caum luaj kab no los saud thiab. Luaj cov hav xyoob no mas me pig pag pag pig pig nphooj nphooj lom zem ntws xwb na. Yog kwv tij, hav zoov mas ntom nti xyoob qhuav ntom nti lawm sab tom no ob yog kwv tij kwv npawg ces cov hav xyoob ntom ntom no lawm xwb. Xyoob qhuav ntom nti, tej no los ntom nti xwb. Nkag tsis txeem li tsam no. Luaj tej hav xyoob qhuav. Li no xwb mas nej hais xav tias yuav cas luaj, li no ua teb tsis tau dig. Zoo no xwb ces luaj tsis tau li, koj zoo no cia li pov kib kib kab kab kib kib kab kab no tej no li. Xyoob qhuav npaum no los yeej pov lawv kib kib kab kab li. Tej no tso kiag los. Tais thiab. Yog ib tsoom txiv tij neej tsa lawm, yog peb luaj luaj ib hnub yuav tsaus ntuj los ces tej los tias hnub qaij nroos li no tias rau tshav ntuj los luas li no los tiag. Ces sawv daws kuj tab tom npaj zom zaws yuav mus tsev lawm na. Es kuj ua tsaug rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cav caum thiab soj qab saib kuv thaij peb kev no luaj teb los yog tias ua liaj ua teb. Hnub no ces los xaus li no xwb, lwm niaj lwm zaus los muaj lwm qhov kuv mam los thaij rau peb saib dua na. Peb luaj puag tim sab roob tim no sab tod, luaj puag sab tom no yom. Ces lwm niaj lwm zaus peb mam saib dua na, sib ntsib dua.